Meie küsitakse tihti, et kas me eraüritustel ka esineme. Ja esineme küll. Ja enamus neist läheb väga hästi, aga mõned on õppetunnid. Ja siis me istume ja räägime natuke nendest. Mõnikord võib täiesti valesti ka minna ka siis, kui sul on ettevalmistus tehtud. Sa oled kõik läbi rääkinud, sest sa ei tea kunagi, kes enne sind esineb. Ma läksin ükskord ühte logistikafirmasse, mingi laohoones esinema. Ütlesin, et nüüd oli firma pidu, eks? See ma tean, see algus juba ei kõla, et Hardo vaatab tühjusesse. Tal on ka mingi palusad. Aga see ei pruugi veel halb olla, vaata, sest seal võib olla. Need võib olla kuskil tagaseinas toolid, see veel ei tähenda, vaata, midagi halba. Ja ma läksin kohale ja tundus täitsa okei. Ma olin meeste riietusruum, oli minu backstage. Ma sain aru, et midagi on, läheb huvitaks selle, et ei, ärge backstage praegu minge, et naised on seal praegu alasti. Nad vahetavad riideid. Ja siis kui, ma läksin sinna ikka, ei, siis kui ma... Siis kui ma läksin sinna nagu lava vaatama, siis oli kõik ilusti korrastatud, seal oli catering oli olemas, lauad, punane vaip igal pool, see oli tehtud korralikuks peoruumiks. Aga mis ma ei teanud, et enne mind oli burlesk show, tunnine burlesk show. Ja esimene esineja oli lihtsalt klassikaline striptease. Ja sest nad kõik olid mees töötajad, mõni oli keegi, oli võibolla sekretär oli ka, aga mees töötajad. Lava oli selline poolik veoauto, kus oli nagu seinad olid nagu Kreeka kastil olid maha võetud, eks see oli minu lava. Kõige ebaseksik. Ja seal oli burlesk, oli esimene oli striptease, siis oli akrobaat, kes pani mingi rõngaid põlema sealt läbi hüppas, eks ole. Ja samal ajal kui ta strippas muuseas. Siis oli keegi, kes võttis veel ennast alasti. Laser mõõkadega lasi, mingil olid leedidega lasi, ma ei tea, mis asja seal tegi, eks ole. Siis oli üks strippas põhimõtteliselt tunnäge striptiisi ja siis öeldi, et ja nüüd tuleb kohe teie ette stand-up koomik rääkima. Ja siis lisa mingi paks poist, no tere siis! Ja mis selle veel kõige hullemaks tegi, oli see... Sa hakkasid ka strippima. Paanikast. Ei ostad mul nüüd. Ma siin siis Lasnamäel ja nii. Kas see on see, mida te tahate? Ronid läbi põlema rõõm. Ma olen uuesti põlema seal. Ma olen seal mingi catering laua põlema lihtsalt, mis seal peal pöördama. Ma põlema kollasesse. Karl on nii paanikas, hakkab mingi suva riisikookidega sombreerima. Vaata midagi, nagu rahvale meel on. Kõik tegid nii mitut asja, tule mulle ainult kollamise äkki väljata. Nii, sorry. Sa said lavale? Ma sain lavale. Ma sain selle pooliku rekkaauto kestale. Nii, aga mida ma ei olnud enne märganud, sest ma vaatasin ka striptiisi ja ma olin nii hypnotiseeritud selle, et mis seal toimub, sest teisest nurga, ühes nurgas seal oli mingisugune VR, mingi virtuaalreaalsuse tulistamine ka veel võistlust, nii et pooles selles käis lihtsalt lasud käisid, eks ole, ja mingi tüü, ah, sain sul raisa maha, eks, kui striptiis ja põlevad rõngad olid. Ja kui mina laval läksin, siis mida ma ei olnud nagu aru saanud, oli see, et samal ajal seal laohoones töö käis. Nii et ühte rekat mu tagal laaditi täis just logistikafirmat. Ja ma ei kuulnud seda, kuidas ma ise rääkisin mikrofoni. Ma ei kuulnud seda, kuidas ma nägin. Kõik, mis ma nägin, ma olin täiesti kurdiks, et ma tean, et ma lihtsalt rääkisin välju. Ja mingi hetk ma nägin, kuidas peal see tegid niimoodi. Ja siin ma sain, midagi vist töötab. Ja samas ilmselt siis aru saadab. Meestel oli 15 minutit lõunapausi ja neil oli valik, kas nad vaatavad strippi või kuulevad Carlitot. Selge oli see, et mingi hetk läheb laadimiseks. Stripp oli ära olnud. Aga samas see on nii veidri, sa mõtled nagu sulle, kui üldse, et sa oled strippar ja öeldakse, jah, meil on siin laohoones üks vana pool rekat. Tuleb, võtab sajad välja või ei võta. Ja mis siis nagu pärast, kas läheb selline, ei, siis me mingi, et me lööme tuled põlema ja siis me tagab nalju rääkima. Aga kuidas läks lõpuks siis? Ei, no pärast oldi rahul tuleb välja. Ma ei kuulnud enne, midagi nad naersid vist nii. Nice. Ma sain pärast isegi lasib nüüd backstage sisse. Riidid sõidas sellest. Pettumus. Ma oli küll.
Eks siis lõmbis, kuhu sa jõuda tahtis pettumus on see, et majas oli nii palju tisse, aga sa nägid lõpuks nii vähe. Nagu. Ma nägin enda omi, kui ma pärast laval alla vaatasin. Et see on see, et mõnikord lihtsalt sulle tehakse tingimused eelmiste esinete peal, mida on raske järgida. Et see on see, kui ma tahtsin geoloogia jõuda peale kõiki neid saia.